got my friends wrapped tight like a ring round my finger. Late nights and laughs and I feel it can never get better. Uvijek sam mislila na klempave uši. Čelavi i to mi smeta. Ravna stopala. To mi ukus zadaje. Žgoljavost i visina. Tanke usne. Sviđaju mi se prsti. Mogu su biti nekako malo tajni. Ne sviđaju mi se žuti zubi. Posmetio mi moje naočale. Pa nekad mi nos ispadne malo kriv na fotkama. Ne sviđa mi se što imam rastavljene prednje zube. Ima lijepe uši. Meni on izgleda kao rock'n'roll. Ima lijepe ruke. Ima oči kao mačka. Ja vas slatka. Ima lijep karmin i lijep kos. Hvala. Djeca su baš iskrena.